Chokihola arat atum pen akimi District Commissioner Sangpi Nirola Phangchopi aphan karchupon. Jakhong niphai 14 arni, lakha 25 Nilip constituency arlo Chokihola Bura Phangcho arong arat atum Karbi Anglong along akimi District Commissioner Nirola Phangchopi aphan karchu amei pamanpon. Bangso amei along Wellington Phangcho ahin pen mei chariponsi mei alamthe Elia Phangcho pensi thanpon. Karbi Anglong along so-arlo angbong pen kechengsi DC anghoi kachepalong abang pulotangte Nirola Phangchopi henlo. Alangli Chokihola Bura Phangcho arong along mahang theksi thedingponlo. Alangli ahin pen bihek angko ahut keduk kesung alam lapen kacharli anatthu kachepaduk alamthe heihui aputhak rat atum aphan chethan chimumponsi aning rungpon. Lasonsi District Commissioner anghoi kelongdun labangso ning karong pen kadokave kachetong arat do-an pen choran esan choponsi mesen pen karchu ajai mek pachunpon. Chokihola pen Amirson Terang nang lapen Ramesh Teron nangkepali abirta, Malong News. Kadokave aphanta ladak neli thavar, neli kadokave akorte, ingjir lapen kesar, kesar, kaya pulun, korte pulun, ingjir pulun, kadokave aphanta neli ahin pen lapen neli ahin pen neli pinjam si koi pen kadokave aphanta kardom pachirlo. Pini ladak neli thavar anak neli abangke ladak si neli mahang kethe, lapen ladak atomon, ladak alang, kejun pensi ladak alongle pensi kejun pensi neli kethe, lasi ladak kadokave don rap atum aphan nangchetong kateranglo, lapen neli mahang kethe, lapen neli kethe. Lasi ning charong ke. Pame non nangli inut Karbipi angbong pen aphrangsi DC keman longcheng labangso aman nangli longponlo, lasi non kevangjilang non do charlibom ariso atum aphan nangli kopi a-message pi pen? Neli ning charong ke kechengsi ke, lapen non kechunji ariso ejang atum an aphan neli kangtung lapen kangtung ke nanglitum nangningje, nanglitum nangningje, nanglitum nohok sene bang sitame, keplang le, le lapen le oi nangne, le plang o sitame, ilitum keparo kanangne, sitame ilitum kadokave ta epai ko, lapen senior atum alam aiji pensi, ilitum aphrang kevangji, kemang do nangji, ilitum a-life along kemang do nangji, kemang avelo ilitum, ilitum ahem kakrep korpo, ilitum kakrep korpo, ilitum a-society kakrep korpo. Lasi ilitum ning angkur abang avedet nangji, lapen kaita lo kacharli along kami ilitum kakrep nangji, ning kethe pensi aphrang dam nangji, lapen lo kacharli along. So ning kethe si ansi ilitum akimi a-result longpo. Jasemet lo nangli la DC manlo, jasemet ongdung Karbi akhei atum ning arongpiklo, lapen ladak jasemet Chokihola neli bahabar atum ning arongpiklo. Athe nangli kethe keding dak neli pen pro kajulong pen. Lasi nangli jasemet neli arat atum aphan nangli kevangjilang arni kopipi asai, kut an ason pen nangli kacherapi kangtung asai dolo, kopi thak tham dolo. Neli kechengsi ke education ahin lasi besi important titi, lapen lo kacharli amumar atum aphan ta neli kenang an chelangji, lapen lahai kematha ta do, lasi akimi dikhat si kejoin lang ko sa planning ke dolo, lapen development activities ke, lapen ladak Karbi Anglong